Jatona lamsago tini nani bloko hambai ke tini jeng ke kaisa mondir thangtongo Jagannath Bari mondir tai Krishna mondir bo thangnai hingke norok nai tongbi jeng puilani simi paithak jora norok sayawi nai tongdi jeng norok no pongnani chesta khainai mondir mane Jagannath Bari mondir belai no naithogo hingke nai tongdi jeng tabuk thangna nai tongoi tabuk ongkhornei hingke nai tongdi norok sayawi belai no naithok Krishna mondir bo habinai tini Krishna Janmashtami aboni bagi channel mugor hinani kisa thangai tongo hingke norok bo nai tongmano mondir bo haike bwsuk rok naithok hai tamo haike sajokjak aborok nai tongdi sayawi hingke je jara subscribe khaiyarok subscribe khainai tapukdi abo hingke chwng hongkhorui paikha already abo thangna sogui kaham phunukgani Krishna mondir tai Jagannath Bari mondir belai no naithogo
জগন্নাথ বাড়ি পার্ক Hai dong kak, waduh kita pernah selesainya. Wati Pai kalau kita disini sama ya kakak, kalau disini sama memang sama dia naik kita. Orang-orang mana? Orang di sini di sini ada. Ini benar deh. যে প্রসাদ পেয়ে উঠিয়ে রেখে যায় সেটা যদি আপনার স্বামী যদি কৃষ্ণ ভক্ত না হয়, যদি ছেড়ে Red color. Saya